Oke guys ya, udah drone. Nah kan kita akan main Hunter ini Hunters ya, bukan sih, tahu ah ya. Oke, di sini kita akan main aja langsung. Ya maaf ya kalau ada rada nggak kedengeran di itunya, maksudnya apa sih, di video ini aku gak terlalu banyak ngomong guys ya. Oke, langsung aja kita ini, saya menjadi menyumput jadi burger ya, itulah ya. Nah, burger ya udah begitulah ya, kita akan nyumput dulu aja ya nyumput. Nah, bisa nyumput dulu aja. Oke, sudah nyumput sini, kita berhasil, kita emot. Kita akan cobain semuanya ya. Bisa kasih ya. Oke, siap. Sini kita akan lihat-lihat dulu. Nah, karena walaupun ini rada-rada gabut sih. Yang belum tahu gabutnya segimana. Hey bro. Ini gak mau ini doang. Hei. Bentar guys ya, ada kesalahan. Sudah beres ya, ada kesalahan teknis. Sorry ya kalau ini gua kegerak, ada cacat dikit, gak apa-apa kan. Itu layarnya aneh gitu. Apakah gara-gara gelap? Nggak tahu. Jadi kita mulai aja langsung lagi. Easy banget sih guys ya. Buat gaming guys. Walaupun ada suara itu ya yang lagi pengajian, nggak apa-apa kan ya. Baru main ini ya kan. Aku perkenalan dikit dulu, cerita-cerita. Ya aku tuh kelas 6 SD ya, umurku 12. Dan tujuan bikin YouTube tuh gabut doang. Gak ada kerjaan sih. Oke guys ya. Nah ya kan ada itu kan, gabut cita-cita jadi YouTuber ya kan. Biasanya anak-anak tuh gitu, gabutnya gitu. Nah itu ada kesalahan teknis tadi ya. Makanya aku jeda. Oke guys, kita akan gabut lagi, main gabut doang, gak akan bicara saya sih, cuma soalnya ini gameplay aku, soalnya kalau pakai aplikasi ini tuh kalau sama sebari main guys, harus di gituin ya gitu ya. Nah oke, caranya tuh gini ya, nyumput dulu aja kita ya, sini nyumput aja layarnya tuh cacat dikit sih sebenarnya. Oke, udah ya guys ya. Kalau aku sering klik itunya Mozone-nya ya, karena gabut banget. Oke, kita udah dimulai ya, udah 4 menit ya. Kita udah 4 menit record ya. Baru berapa pertandingan guys ya. Oke guys ya. Wow, selama ini aku gak pernah kalah loh guys ya. Canda. Tapi takutnya kalah sih. Ya udahlah ya, lanjut lagi aja. Oke, yang bilang aku bosan ya sudah, bosan saja. Aku ini juga masih proses kecil-kecilan. Jangan lupa ya guys ya. Ini juga ya, subscribe lah ya bro. Ini kita akan like, subscribe, lonceng. Sudah ya gitulah ya pokoknya. Halo yang nonton, terima kasih ya, yang like semoga jerawatnya hilang, seperti gitulah ya. WK gabut dah. Bentar ya, mau ambil minum dulu, tapi sabar jangan sambil minum dah.
Ntar aja woi. Ya sudah, bentar doang, 10 menit doang. 5 menit lagi guys ya. Tungguin dulu bentar guys ya. Oke, udah minum ya. Tapi itu dijeda sih. Aku jeda buat minumnya. Kita ini dulu ya, gabut gaming ini namanya. Oke, yang lihat ini ya kan sebelah gua ya kan. Gua main Hunter X Hunter. Apa sih namanya, nggak tahu lah ya. Nah itu kalian kalau mau mabar, ayo aku bilang aja di komen. Sangat gabut ente ya. Kenapa aku cita-cita jadi ini? Karena gabut doang nih bang. Jadi aku pengen cita-citanya jadi YouTuber sih guys ya. Bentar ya, jangan ngoceh mulu ya, jangan cerita dulu, kita fokus gamenya dulu ya. Nah aku sering emot gini karena rame gitu, rame jelin orang-orang itu. Orang-orangnya sultan tapi bodoh guys ya. Gitulah ya guys ya. Oke guys ya. Sorry, biasa tetangga guys ya. Sorry ada suara itu ya. Sorry. Udah guys ya, kita gabut gaming lagi cuy. Main lagi. Gabut banget dah. Sorry gak nyambung. Karena gue gabut banget sih. Ya topiknya gabut mulu ya. Gitulah ya. Oke, terima kasih ya. Arigato yang nonton juga ya. Aku pun aneh gitu, kenapa aku di awal-awal ini gak suka banget ya. Ya gabut banget sih. Ya tapi ini lagi gabut sih. Gabut banget sih ya. Yang nonton terima kasih loh. Di suaranya udah gede nih, pada kecil tadi ya. Oke ya, udah semangat sih. Ayo guys, like guys ya. Gabut banget sih. Ntar kita mau main GT Grotopia guys ya. Tapi aku pengen gabut ML lah guys ya. Minecraft dulu, request aja sih. Kalau kalian mau request aja. Ya banyak juga sih aku game-game yang lain gitu. Gabut ya. Terima kasih ya, arigato ya. Hebat guys ya. Menang berturut-turut, tapi tadi kalah sih harusnya ya. Apalagi. Oke, udah ya kan. Udah 8 menit record ya kan. Bentar lagi sih. Ya udah guys ya, kita akan ini aja. Kita akan main sekali lagi guys ya. Sekali lagi aja ya. Kenapa grafikku gak naik ininya ya, yang di apa nih deh, apalagi. Nah ini kan gak bisa gerak-gerak ya. Nah gak bisa gerak-gerak kan. Ya aku matiin dulu itunya. Karena gabut banget sih guys ya. Oke. Di sini ini adalah terakhir-terakhiran. Saya nyebutin aja. Iya, gak kena. Iya. Oke, mungkin hampir di sini ya. Kita sih gabut banget. Biasanya tuh orang-orang ngapain sih kalau jadi ini? Kan aku gamer ya, bukan YouTuber. Aku gamer doang. Bang gabut doang sih. Pakai ini ya, karena bagus itu. Aku punya aplikasinya, jadi gue pengen pakai pada nganggur. Ya mungkin mulai itu ya, bye aja ya. Terima kasih yang udah nonton, jangan lupa subscribe. Bye bye.